Ureueng inong lawét nyoe jak u kota, jak bi susu yah bayi. Ha, meunan-meunan lah. Ya. Peue tujuan ureueng gampông geuyue peususu bak aneuk gampông, bak ureueng gampông? Aneuk kota jok susu bak ureueng inong gampông. Peue tujuan? Dua boh. Pertama, untuk jaga bahasa di gampông. Karena bahasa gampông leubeh lembut daripada bahasa kota. Nyan tujuan jih, Teungku. Maka jih ureueng-ureueng gampông nyoe sopan. Ureueng gampông sopan. Maka aneuk kota geudidik lé ureueng gampông geubi susu. Bahasa gampông sopan, ma. Neukalon bahasa gampông mantong saya, peugah haba saya, hana aku lé. Di kota ka aku. Di bahasa Aceh kèe. Gampông lôn. Lôn tuan hana lôn jak keudeh kota. Göt keudeh. Di kota ka reuloh bahasa. Maka geupeuduek keudeh u Jakarta nyan kok ngeri bahasa. Lo gue. Lo gua. Pat iduek lam gua sigoe nyan. Nyan bahasa kota. Hana göt. Maka Muhammad geujok gampông supaya lembut bahasa. Tapi lewat nyoe lôn kalon bahasa gampông ka meukota cit. Ureueng-ureueng meu'ah lé peugah ju, mahasiswi, mahasiswi nyang na i gampông watèe trok u kota, mah meutuwah hana lé peugah bahasa Aceh. Tinggai panjoe. Tinggai meurumpok ngon kèe meujeuet meunyoe peugah bahasa Indonesia, kutak bai goe peugah nyoe. Ustaz semalam ceramah kampung kami ya? Heeh, betul. Pat tinggai kah? Anjur. Dia kan kota-kota tu, ya. Nyang keudua, pakon geuba keudeh u gampông? Karena keadaan cuaca gampông, udara gampông leubeh segar daripada udara kota. Maka Muhammad geuba keudeh u gampông. Nyang susui soe? Halimatus Sa'diyah. Nyan nyang menyusui daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sidroe ureueng inong nyang berakhlak, sidroe ureueng inong gasien geususu Muhammad. Kon ureueng inong kaya. Sabab meunyoe kaya eunteuk hana haleue kadang-kadang geujok keu Muhammad. Nyang luar biasa lom mak meutuwah Rasulullah han geutem susui blah wie, blah uneuen. Nyang keunyan menjaga supaya bèk na nyang kuto itamong lam tuboh. "Innallaha harramal jannata ala udhiya biharamin." Sesungguhnya haram syurga bagi darah daging yang dilahirkan lewat proses darah yang haram. Meunyoe le tapajoh nyang hareuem, meunyoe le tapajoh nyang hareuem, nyoe hareuem tamong syurga. Maka mak meutuwah meunyoe na itamong lam gampông jak peudaba-peudaba kredit, nyan meunyoe jeuet bèk cok. Nah, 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 nah. Ha? Ka mak iya tu. Hana kan? Ha, alhamdulillah hana mandum. Bèk mak meutuwah meunyoe jeuet bèk. Nyan menyangkut teuntang tuboh tanyoe treuk. Hareuem atau hana. Tapajoh nyang hareuem, bergaul dengan suami, tertitip bayi lam pruet, nyoe berasal dari darah nyang hareuem, maka hareuem tamong syurga. Bukan. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geususui lé Halimatus Sa'diyah, sidroe wanita nyang halal dalam bekerja, blah uneuen nyang geutem susu, han geutem blah wie. Nyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, syedara lôn nyang meutuwah nyang meubahagia, singkat kata, singkat cerita, meunyoe tapeugah sampai habéh nyoe kan deungoe seujarah nyoe, tapi malam nyoe ka cukéh bacut teuntang peue tujuan Rasulullah nyoe bagi geutanyoe taperingati malam nyoe. Lôn baca ayat meunoe, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana geuutus Nabi Muhammad kecuali untuk menebar kasih sayang. Mak meutuwah nyang berbahagia, geutanyoe udeb lam donya nyoe hanjeuet sidroe. Sekaya apapun dirimu hanjeuet udeb sidroe. Tanyoe peureulèe ureueng laén, tanyoe peureulèe tetangga, tanyoe peureulèe saudara, beujeuet keu rahmat buat sekalian alam. Minimal beujeuet keu rahmat bagi masyarakat Panjo lah. Bèk keuhadiran tanyoe geureupoh meunoe payah gunci ngon geumbok kapai. Bèk gara-gara tanyoe ija tadè, kolor-kolor BH gob gadôh. Tapi kiban cit, hadirnya kita membawa rahmat, khairun nas yanfa'un nas, sebaik-baik manusia bermanfaat kepada manusia lain. Tanyoe kadang-kadang pak sombong that, Abu hana peureulèe gob. Maka geupeugah hai mak meutuwah nyoe, hati-hati lôn peugah baroe neuh, neujaga limong macam. Bék sombong karena harta, bék sombong karena jabatan, bék sombong karena ileumèe, bék sombong karena ibadah, bék sombong karena lagak. Nyoe keuh nyoe sebab-sebab sombong. Sering that tanyoe angkuh congkak hana peureulèe gob, hana lé kasih sayang gara-gara limong nyoe. Peue? Sombong karena harta, meurasa droe kaya hana peureulèe gob. Mandum jeuet keu bloe. Meunyoe ureueng sombong karena harta, neupatéh lôn peugah nyan akan muncul peunyakét kriet. Kriet juwiet padé, soe nyang kriet bagaih maté. Kriet juwiet panah, soe nyang kriet bagaih punah. Contoh ureueng kriet cit galon, ijak remaja meunasah ikeutôk pintoe. "Assalamualaikum, Bu." "Waalaikumsalam." "Peue na, Dik?" Geubuka pintoe. Maka meunan su pintoe, pintoe jameun. Pintoe lé nyoe hana meusuli, mak. Nyoe hana patéh, cit neujak Banda Aceh neupiôh bak mall Suzuya. Cit neujak bak Suzuya ditutui, nyan na pintoe, pintoe kaca yub. Bék neujak tulak, mak meutuah. Teuha keudroe iban neujak, langsong teuha keudroe ikèe ka lheueh haba. Nyoe kupeugah laju. Watèe ban-ban buka Suzuya, kujak. Kukira kutulak. Bang kutulak meuteuhah, teukeuroi kèe pula piku dalam. Malèe ho tuho ba muka betul. Beudôh remaja meunasah cok pintoe. "Bu, kamoe remaja meunasah. Pakon?" "Kamoe meujak keunoe na acara maulid meunasah." "Mau keupeue urusan ngon lôn?" "Jak lakèe seudeukah bacut." "Peue na acara teuma?" "Maulud." "Bak maulud nyan peue acara mantong?" "Uroe pajoh khauri, malam na ceuramah." "Na ceuramah malam?" "Na." "Soe ceuramah?" "Teungku Umar Ismail." "Pane ureueng Teungku Umar Ismail nyan?" "Ureueng Pidie Jaya, awak Meureudu." "Daerah teuh Meureudu?" "Bék lé, na reuncana jok seudeukah peue hana lé, upah lé teumanyong." Nyan seudeukah hana jok, peurtanyaan ka lagèe saboh map kah. Daerah teuh Meureudu, di Masjid Tuha, lagak ceuramah, jeuet lah. Untuk watèe ceuramah, lôn kujak cit na bagi snack. Jak nyang kueh gob péng hana jok. Na bagi snack, na peue snack jibagi, kueh kotak. Lam kotak nyan padub krek kueh? Keudeh lam padub krek kueh? Lhèe krek kueh, peue-peue mantong lhèe krek nyan. Adèe Kak Nah sikrek, adèe-adèe Kak Nah di bangunan nyan. Bolu sikrek, ruti sikrek, aqua geulah saboh. Geubileueng meusti. Kueh lhèe krek 3000, aqua geulah 2000, 5000, nyoe pat cok péng. Itanyong remaja meunasah, kok pakai celek babah, Bu, bék roh dua ôn hai bangai. Di ujong seudeukah geukheun lom, hai nyak bék tuwoe, beuh lôn teumalam kujak cit kudeungoe ceuramah, tapi kuba aneuk limong droe. Geuba aneuk limong droe, geujok seudeukah 5000, saboh kotak kueh, aneuk limong droe tambah gobnyan sidroe, nam droe, nam boh kotak kueh, nam boh kotak kali 5000, 30000, geujok seudeukah 5000, rugoe panitia 25000. Maka meunyoe lagèe nyoe model ureueng mak meutuah bék neujak rumoh rugoe nyan, nyoe ureueng kriet bangga dengan harta. Na ureueng bangga dengan jabatan. Watèe sigohlom ék anggota dewan, geutamong lam gampông, geuyue piléh droe, geukampanye lam gampông Panjoe, "Pilih saya, akan saya buka lapangan kerja." Ideu'oh lé masyarakat Panjoe, peue lapangan kerja, droe mantong ék anggota dewan karena hana kerja. Cara masyarakat nyoe. Watèe lheueh geupiléh, meunurot masyarakat Panjoe hai dupat lé. Sombong karena jabat. Na ureueng sombong karena ileumèe, meurasa droe paleng malém, hana patéh gob nyang beutôi cuma droe. Na ureueng sombong karena ibadat, meurasa droe paleng taat cuma lôn atau syurga, nyang laén neuraka mandum. Nyang leubeh parah lom sombong karena lagak. Meurasa droe paleng lagak, han geumeungoh ngon ureueng brôk. Geumeungoh sabe-sabe lagak, droe geuh sabe-sabe cantik, sabe-sabe putéh, nyang juléng keuriting tumbeng geude. Sombong karena penampilan. Maka aneuk muda Panjoe lôn peuingat. Meunyoe na reuncana neupiléh aneuk dara, bék neukalon bak muka teungku, kalon bak akhlak geuh nyan. Meunyoe neukalon bak muka, muka jeuet tasulap. Siminggu nyang ka u likot itam lagèe punggong kanot, siminggu ukeue ka putéh lagèe salju. Peue iboh lé, beudak pon. Tiep uroe pèk-pèk pon. Sehingga putéh bak muka mantong, watèe takalon asli bak lampu mirah piôh. Takalon di awak jaroe watèe mat seutang itam. Ya Allah, watèe putéh iyup itam, watèe uroe iyup ka malam. Meunyoe icok nyan keu Teungku Inong rugoe, bak lôn ijok mu bak lheueh meumaya, watèe kalon phon ka gelap. Ya Allah, rupanya pi gelap ya, gelap bagi bah. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Bukan alis berukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan gadis yang punya malu. Cinta karena dasi, sisi akan segera basi. Cinta karena gincu, cucu akan segera layu. Oh, nah. Bèk gadoh penampilan geumeungon, gadoh leubeh lagak droe. Nyang brôk geukeubah han geumeungon. Lôn tanyong sikrek, Nabi peue nyang mukjizatnya ganteng? Nabi peue nyang paleng ganteng? Nabi Yusuf. Yusuf ganteng gak kaleng-kaleng. Ganteng peue kaleng-kaleng? Tem, hai Teungku. Nabi Yusuf ganteng tidak tem-tem. Toh Nabi Yusuf ganteng tidak kaleng-kaleng. Inong raja bernama Zulekha, inong Fisfir. Nabi Yusuf budak di istana, tiep uroe geukalon ganteng Yusuf, Zulekha ék nafsu. Sehingga geuneuk pakat Yusuf untuk bermesum, berzina, geulindungi lé Allah Taala. Ilée Yusuf geutarek bak bajée bukah ilikot, seulamat Nabi Yusuf. Hai tiep uroe takalon ureueng ganteng, han galak, tiep uroe, tiep detik. Maka ék nafsu Zulekha ingin mengajak bermesum dengan Yusuf, geulindungi lé Allah Taala. Akhirnya tersebar isu di istana, selera Zulekha rendahan. Sakét até Zulekha, ipeugah selera rendahan. Geuundanglah inong-inong pejabat istana, geuyue kalon Yusuf kiban ganteng, galak peue han. Ikah teuka kalon lagée nyoe, peulom lôn tiep uroe kalon. Beudôh inong-inong istana pejabat diundang lé Zulekha, iduek bak ruangan, ijok boh kayée saboh, sikin saboh. Lewat Yusuf Pragawata. Pragawati ureueng inong, Pragawata ureueng agam hai bangai. Lewat Yusuf Pragawata. Sikin kon boh kayée iplak. Jaroe teutie sakét hana teurasa, darah tumpah di lantai merah merekah. Lewat Yusuf sikin keunong jaroe sakét, gadôh sakét karena nikmat lihat Yusuf. Nyang keu nyan contoh ganteng tidak kaleng-kaleng. Beda ngon Yusuf. Anjoe. Nak Yusuf tu. Tapi korban ke ko. Dilewat Yusuf anjoe, sikin tulée jih. Nyan, nyan bèk sombong gara-gara ganteng, tanyoe nyoe makhluk Allah. Hana ganteng, hana brôk, yang paling mulia di sisi Allah yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe beujeuet keu Ar-Rahman Ar-Rahim, pembawa kasih sayang lagée Muhammad rahmatan lil alamin. Bèk sombong, bèk angkuh. Sama-sama taleuek lam uruek. Meuteuk deungoe lé. Badan jeuem ka deungoe wak blah. Ini biasa aku peugah, gaduh ke kuda masalah ni, gitu. Buka. Buka. Lôn keuneuk peugah cerita saboh, jieb deungoe? Tapi cerita nyoe bahasa Indonesia lé kupeugah, ngon bahasa Indonesia lembut, nyoe bahasa Aceh gasa. Bahasa Indonesia lôn peugah. Sebatang pohon kelapa tumbuh di sisinya sebatang terong. Sebatang pohon kelapa, di sisinya tumbuh sebatang terong. Bak siuroe, pada suatu hari kelapa berbicara dengan terong. Nyoe bahasa Indonesia bukan? Leubeh lagak cerita jih, nyoe bahasa Aceh ngeri, Pak. Sebatang pohon kelapa berbicara dengan terong. Dikheun lé terong, dikheun lé kelapa bak terong. Rong. Terong singkat rong. Kita yuk kan sering singkat-singkat nan gob. Zakaria, J. Bu Badriah, B. Ismail, Mae. Sering singkat. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Ikheun lé Bak Wu, "Rong, saya kasihan lihat kau, Rong." "Kenapa, Pak?" "Kenapa kelapa begini?" "Kenapa, Pak?" "Rong, saya kasihan lihat kamu. Lihat diriku, Rong, lihat diriku. Betapa gagahnya diriku. Betapa gantengnya diriku. Akarku kokoh, batangku menjulang ke angkasa begitu tinggi dan gagah, daunku hijau berseri, buahku tertata rapi. Tapi lihat dirimu, Rong, lihat dirimu, Rong, lihat dirimu, Rong. Saya kasihan lihat kau. Pendek, kecil, buahmu tak cocok sama batangmu, Rong, tak cocok, Rong." Nah, ini bahasa Indonesia kan cukup agak lah. Nah, ini bukan bahasa Aceh. Ini bahasa Aceh ni, kok? Prank, prank. Ikheun lé Bak Wu. Rueng. Terong kan, rueng. Ikheun lé Bak Wu. Rueng. Lôn sayang keu lôn kah. Akan lôn kiban gagah, akan lôn kiban ganteng lôn. Ukeue lôn lam bumoe iduek, bak lôn u langét keudeh beudôh. Ôn lôn ijo kok lagak, boh lôn cukôp mé. Ka lôn sayang keu lôn kah. Akan lôn kah, rueng, keu sayang keu lôn kah. Paneuk, ubé ôk, boh ubé raya, hana cocok ah. Maka, oh, kupeugah droe, dalam salah droe ni kupeugah, kupeugah droe aku. Hana cocok keu jih. Seandai jih lôn reubah ateueh kah trueng, maté kah trueng. Bèk nyang an reubah, boh lôn rhot ateueh ulèe kah, maté kah trueng. Akan lôn kiban angkuh, kiban gagah. Iteu'ôt lé bak trueng. Pa. Kenapa hai bangai ke peugah lé? Pa. Betul yang kamu katakan tidak salah. Kamu memang ganteng. Akarmu kokoh tertancap di tanah, tubuhmu menjulang ke angkasa, daunmu hijau berseri, buah pun tertata rapi. Betul, saya nggak bantah Kelapa. Cuma satu kekuranganmu, Kelapa. Kamu sombong, kamu angkuh, kamu congkak, merasa diri paling hebat, paling ganteng. Ini yang saya tak suka sama dirimu. Nyoe hana galak bak kah. Kah, lôn kuteupeue kah hebat. Kah memang ganteng, tapi kah sombong, Kelapa. Dan bahkan seluruh tubuhmu, Kelapa, bermanfaat buat manusia. Akarmu bisa dijadikan karya seni, batangmu bisa dijadikan pipi. Ketua. Daunmu bisa dijadikan sapu lidi, buah pun bisa dijadikan inti. Dan bahkan grup pun bisa dijadikan kawan begadang di malam hari. Hai Tek Bru. Cuma kamu sombong, Kelapa. Kelapa, tunggu. Nanti kita ketemu di kuali. Kapreh boh deuh meureupok lam beulangong. Nan lôn disebut phon, kon nan kah. Ha, nan phon tu jibu? Peue kuah dagun? Kuah boh trueng, walaupun na boh u lam nyan. Nyang pernah sebut peue kuah dagun, boh u hai bangai. Nyang pernah nyan. Walaupun kamu dipuja-puja, disanjung-sanjung, kamu dinilai mulia, nanti tunggu kita ketika sakratul maut. Siapa yang bisa baca la ilaha illallah, itulah dia yang paling hebat. Itu oleh bak trueng. Maka geutanyoe nyoe mak meutuwah sering sombong, angkuh, congkak, merasa diri paling hebat, hana peureulée gob, hana lé rasa kasih sayang, merasa droe paling leubeh segala-gala jih. Oh, maaf. Eunteuk takalon watée saat maté, soe teubiet la ilaha illallah. Maka Nabi Muhammad membawa rahmatan lil alamin, membawa kasih sayang. Bék na benci membenci lam gampông. Lôn ka lôn salot nyoe. Nyoe kheueh nyang peureulée tajaga. Ukhuwah di antara geutanyoe aneuk-aneuk muda, jaga deungon gét. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak hanya membawa rahmat buat manusia, termasuk bak binatang pun. Maka jih lam binatang iduek rahmat. Binatang na kasih sayang peue hana? Na. Mak, nan turi lovebird, ureuëng droe nan peulara cicém lovebird? Lovebird nyang warna-warni nyan. Lovebird nyoe burung cinta itu. Jadi, mak, kan burung lovebird nyoe, Imeum aneuk keuncang. Nyan kadang-kadang sigoe imeum aneuk tujoh. Nyan dalam masa beuteulor, lakoe cicém nyan ibi eumpeuen keu inong. Itamong lam eumpeuen teungoh di peukheun di karong boh, nyan ibi eumpeuen na babah lakoe ibi. Lheueh beuh, gobnyan seutia suami istri. Watée ka céh aneuk, di mak cicém nyoe, mak cicém, itreun u yup ijak cok eumpeuen ibi keu aneuk ipeuab. Kon yah nyang peuab, mak. Mak cicém, mak cicém itreun lé u yup ipeuab keu aneuk, ban tujoh aneuk ipeuab. Ipeuab. Mamak burông ipeuab keu aneuk burông. Yah burông, yah burông neukheun, bék burông ayak, ya, salah lom tu. Meunyoe burông ayak, ngeri lom. Yah burông inonton, teuh kalon mak burông jak jok keu aneuk. Lam cicém geujok rahmat lé Allah Taala. Dalam binatang na kasih sayang, pakon tanyoe manusia hana kasih sayang teungku? Lakoe hana sayang keu inong, inong hana sayang keu lakoe. Maaf tapeugah, watée ban-ban meunikah sayang kon lé, geunta theun. Ban-ban meunikah mak meutuwah malam pertama tidur, nyan meunyoe jibi geunteut geutheun. Han geutoh teumpat éh geulakée izin bak lakoe, "Abang, lôn uroe nyoe le that pajoh kuah geupanah, mangen pruet até. Neupeuizin até keubiet siat até jak beugeunteut." Itu lakoe teubiet lah até, meunyoe ka troh inoe racun bagi lôn. Beudôh inong teutingét punggong buka pintoe. Na juga na. Nyan ban-ban meunikah, sayang keudeh meugeunteut han tabi. Uroe nyoe ka na aneuk limong droe, na toh geunteut luwa gata? Lé ateueh teumpat éh saling serang menyerang. Sidroe hadap keudeh, sidroe hadap keudeh. Kadang-kadang tiga bak lakoe, limong goe bak inong. Bak lakoe tiga, bak inong. Dari panjoe trok sigi teumbôh ini. Gadôh kasih sayang, hana lé hormat menghormati. Watée takalon inong droe ka keubencian, takalon inong gob lillahi babah. Lewat inong gob, subhanallah. Lewat inong tetangga, masya Allah. Lewat inong droe, astagfirullah. Musibah. Hana lé kasih sayang. Aneuk keu ma ka gadôh sayang, aneuk keu yah ka gadôh sayang, yah ma keu aneuk ka gadôh kasih sayang. Lôn sering lôn peugah lam ceuramah mak meutuwah, pakon mak jameun diingat lé aneuk sepanjang masa? Karena iteupeue lelah mamak ketika menidurkan sendiri. Pakon uroe nyoe aneuk hana ipeduli lé keu mak, karena mak tidak lelah lagi mengayun anak, ka diayun lé remote. Peuduek aneuk laén culok cot listrik, teungoh remote meulagu keurôi, "Aku belum mandi, tak tuntung, tak tuntung," maka aneuk laén nyoe beu manoe nyang punya lagu. Jameun deungon jaroe boh sapai nyoe gayôn. Ayôn péng. La ilaha illallah, teungeut bagaih boh até ma, teungeut laju di dalam ayôn, poma seumabon jarah ija. Neunat neuayôn meusaneut di aneuk leumbut, bacut-bacut gadôh teungeut, ija jukan meuaneuk teungeut takana yah, yah, yah gadôh. Ya. Ai lôn karena biasa kuayôn, maka jeuet kupeugah keudroe lôn. Meunyoe inong lôn ureueng Padang, gobnyan kon ureueng Aceh, hana lôn bi ayôn ureueng nyan, meunyoe gobnyan ayôn bahasa Aceh, aneuk hai pet muntah lé ayôn. La ilaha illallah, teungoh peugah buet tema, aneuk ulak lé ayôn, wah, ben ayôn. Hai bahasa Aceh lagèe boh beunah glu. Droeneuh nyang cerita inong kèe beuraya nyoe kèe, bagaih droe geuh that peugah. Nyang laén mak. Dan bèk neubi ayôn bak ayah, nyoe lôn peuingat. Bèk neuyue bak ayah. Kamoe emosi bagah. Siteungoh jeuem kamoe ayah na ipit, kamoe ancam. Hana kaphé na? Gohlom ya, bèk kaphé. Pakon meunan ayah peugah preh. Pat lôn preh, layun lah. Pakon lé nyoe kuayun trok langét. Beutôi, ubé teuseuk ayeue. Aneuk roh-roh. Iya, aneuk roh-roh. Nanti. Ayun, ayun keudroe. Alah hai dong, kudon dai dong, teungeut laju boh até ma, teungeut laju di dalam ayôn, poma seumagon jak rah ica. Allah, Allah, Allahu Rabbi, nyang putéh di rijang raya, bagah rayeuk mak jok bak geuet, supaya jeuet keu ulama. Nyan kadang kasih sayang ibunda kepada aneuk. Lagèe nyan dayeuh aneuk, insya Allah. Sesuai dengan doa, kalimat-kalimat zikir nyang teubiet bak abah mak akan terwujud bak aneuk watèe rayeuk tinggai. Beujeuet keu rahmat mak tuha. Bak cicém mantong na kasih sayang. Pakon geutanyoe manusia hana kasih sayang. Mudah-mudahan lam gampông nyoe damai, adem, ayem, bahagia, bèk na karu-karu. Rahmat. Kemudian jamaah yang berbahagia, Muhammad nyoe adalah selain membawa rahmat, beliau adalah penutup akhir Nabi. Jadi, lôn peugah sigoe teuk, lagèe lagu Imum Jom mandum kan, di Aceh ka na Nabi Isa, di Aceh ka na nabi-nabi baru. Aceh, Bu. Di Jawa ada namanya agama, ka muncul agama baru Jawa ni. Agama apa tu, Bu? Jasun. Jasun, Jawa Sunda. Karena agama baru di Jawa, Jasun, Jawa Sunda. Dan na nabi nyan. Na nabi. Nabi jih soe? Tugimin. Hebat, kan? Geutanyoe mantong keutinggalan kata nabi. Nabinya Tugimin. Cuba lagak nan keunan. Bèk nyang nabi, penceramah nan Tugimin hana undang. Soe nan meuceramah Tugimin, umat bak nan meudah baca. Nyoe nan Nabi Tugimin. Simak na lagak dia baca salawat Tugimin. Sallallahu ala Tugimin. Na lagak. Na lagak lagu nyan. Sallallahu ala Tugimin. Peue salawat nan tu? Karena Nabi baru, padahai Allah sudah katakan, "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Muhammad nyoe bukan bapak, tapi beliau itu rasul dan penutup rasul. Hana lé nabi setelah Nabi Muhammad. Habéh. Nyoe tinggai preh kiamat tu, Nabi hana lé. Jok, jok saboh Muhammad dan beliau sudah meninggalkan kita. Nyoe bahaya mak meutuwah, Abu, di Indonesia nyoe mantong na 300 boh treuk aliran sesat yang sedang tiarap. Mantong na stok 300 boh treuk aliran sesat sedang tiarap. Pakon tiarap? Sedang menunggu sponsor. Soe nyang tem bri dana, soe nyang tem jok péng untuk tebarkan ajaran nyoe, bangkét. Seulama gohlom na donatur, ipiôh ilée. Makanya hana aneh, muncul aliran-aliran sesat, Ahmad Muzadek, muncul aliran sesat, Lia Edan. Nan turi Lia Edan? Awak deungoe ding. Buet deungoe ding. Nyang geupeugah droe Jibril, nyang ka idrop lé polisi, 2 thon penjara, Lia Edan. Jibril, hebat that polisi Indonesia, Jibril, Jibril jidrop. Luar biasa polisi Indonesia ni. Nyoe tapreh-preh Israel idrop. Nyang paling mangat lom nyoe teumé idrop Israel. Alhamdulillah, hana soe tarek nyawöng lé. Ya. Ya, nek-nek teupok jaroe. Ye, beutôi udeb ke nek-nek teupok jaroe. Pakon ngarap habéh umu Israel ka idrop. Nyan keunan. Akan muncul lom nabi-nabi barô, mak. Nyoe tapeurunoe aneuk-aneuk tanyoe bèk sampai bak buka-buka YouTube, eunteuk bak kanal YouTube ka itamong ajaran barô eunteuk. Ipeugah droe nabi ka tapatéh. Nyoe penyesatan akidah. Nyoe hati-hati, mak meutuah. Sedang tiarap 300 aliran sesat, menunggu soe sponsor ibangkit, didakwahkan aliran sesat. Hana lé, mak, Nabi sudah terakhir, ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan maulud malam nyoe nyang tapeubuet nyoe beumeureumpok syafaat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi geutinggai geutanyoe dua peukara, Al-Quran dan Sunnah. Bèk jiôh-jiôh dengan dua peukara nyoe, Quran dan Sunnah. Insya Allah selamat dunia dan akhirat. Di gampông Panjoe nyoe na majelis taklim lagèe geupeugah lé Teungku bunoe. Lôn tanyong bak Teungku Muhammad bahwa malam na ureueng tuha beuet, ureueng agam, uroe na ureueng inong beuet. Tulông syedara-syedara lôn, sesibuk apapun tanyoe, tahadiri majelis taklim. Bah geucok umu, geucok umu lam majelis taklim. Meunyoe geutanyoe tamita ileumèe, meuninggai syahid. Malam nyoe niat deungoe dakwah, deungon ikhlas até neuwoe bak dakwah nyoe meugantoh ngon batèe, meuninggai syahid. Mita ileumèe, beutôi bukan? Ya, maka jih mak meutuah, geutinggai Al-Quran dan Sunnah tameurunoe bak gurèe tanyoe. Alaikum bimujalasatil ulama, hendaklah kamu duduk dengan ulama, wastima'i kalamil hukama, kita dengarkan ucapan para ahli fikih, ahli hukama, ahli bijak. Fa innallaha yuhyil qalbal mayyita, sesungguhnya Allah akan menghidupkan hatimu yang mati, kama yuhyil ardal maitata bil ma'il matar, sebagaimana Allah menghidupkan bumi yang kering dengan air hujan. Meunyoe tanyoe tatem jak beuet, até geupeuleumbut lé Allah Taala. Lagèe bumoe nyang tho hana ujeuen, geusiram ngon ujeuen akan muncul hijau rano bumi, begitu indah dipandang mata. Meunan keuh umpama geutanyoe tahargai ulama, tatem jak beuet. Karena ulama nyoe warasatul anbiya. Nabi ka abéh umu, nyang na ulama, ulama taikuti. Hadirin hadirat yang ulôn muliakan, mandum tanyoe akan menyusul sebagaimana Rasulullah akan tawoe bak Allah, cuma pesan lôn bacut, tingkatkan amal ibadah. Lôn di panggong poh 10, lôn rencana peunutup poh 12. Na watèe 20 minit teuk, ék neutem duek meuseudeh ateueh. Na cerita saboh. Pada zaman dahulu, ha? Na cerita, ka beuna? Na sidroe aneuk muda, mak, cukup ganteng. Ganteng, kaya, harta berlipat, harta berlipat, mobil mengkilat, rumah bertingkat. Aneuk muda nyoe. Tapi hai mak meutuwah, kekurangan aneuk muda nyoe gohlom meunikah, inong gohlom na. Ureueng ganteng, soleh, taat, péng le, rumoh bie raya, moto cukup lagak, inong gohlom na. Loh, hai Pak Keuchik. Aneuk muda, na lôn Pak Keuchik. Kah han jeuet sidroe. Pakon Pak Keuchik? Kah kaya, kah harta le. Meunyoe kah sidroe, lôn khawatir kah berzina, ék kabloe inong-inong untuk kah berzina ngon kah. Lôn hana yakin, kah aneuk muda harus menikah. Pak Keuchik, lôn gohlom na jodoh, mita. Ho peumita ka abéh kuwat-kuwat meusidroe hana, mita. Kamu mita. Beudôh aneuk muda nyoe ikuti permintaan keuchik, masuk kampung, keluar kampung, masuk kota, keluar kota, negeri, luar negeri. Akhir jih meurumpoklah di Malaysia, sidroe aneuk dara cukup cantik jelita, hidung mancung, jilbab besar, kulit sawo matang, mata kebiru-biruan, beutôi-beutôi cantik dan wanita solehah sempurna 100%. Meurumpok ngon si GAM nyoe, berkenalanlah. Dek, ya bang, jujur abang peugah, adik cantik that. Kecantikan adik membelah dada abang. Oi, tenang. Na nyang abu, usus, usus. Ikheun lé tigam nyoe, "Adek cantik luar biasa, lôn terpana bukan lengkap. Selain cantikkah, jilbab rayeuk, pastikah wanita solehah. Dek, até meunikah ngon abang? Abang dari Aceh jak keunoe tujuan jak mita calon istri. Lôn gohlom meunikah. Adek, percaya ngon wajah lôn, adek? Percaya ngon lôn, até meunikah ngon lôn, dek? Lôn beutôi-beutôi jak mita jodoh." Iteuôt di keunong nyoe, "Bang, abang pun di mata adik ganteng luar biasa. Abang ganteng, abang soleh, abang taat, abang kaya, abang beruang." Beruang. Bukan. Beruang bukan. Beruang, bang sambung beruang. Awak tu beruang rimueng. Ha, bukan beruang tu, ya Allah. Mupèh hai, abang ganteng, abang soleh, abang beruang, udahlah lu. Jadi, peue maksud kah, abang? Lagèe abang keuh nyang menjadi dambaan lôn, suami lôn. Maksud jih, abang, lôn insya Allah bersedia mendampingi abang. Ka tem? Tem. Meunyoe meunan dek, uroe nyoe taputuskan. Meunyoe kah ka tem ngon lôn, bèk bertele-tele, silahkan. Padub kira-kira jeulamé nyang harus abang ba? Jikheun lé si dara nyoe, "Abang, setahu lôn dalam agama jeulamé hana mahai-mahai. Padub abang mampu?" Bukan jeuet, sekian jeuet, jeuet. Meunyoe meunan adek preh di Malaysia, abang woe u Aceh siat. Beudôh aneuk agam nyoe ék pesawat woe u Aceh. Trok keunoe u Aceh meurumpok Pak Keuchik. "Pak Keuchik, alhamdulillah, lôn neuyue mita jodoh deungon izin Allah ka meurumpok." "Pat?" "Di Malaysia, Pak Keuchik." "Ya Allah, ka maté keu jauh that ka Allah." Meunoe neupeugah neuyue mita, watèe ka mita ka maté keu neupeugah. Hai bèk jauh-jauh that ngon peue tajak keudeh. "Pak Keuchik, bèk ragu. Lôn na geutitip harta lé Allah keu lôn. Kon ka lheueh peugah lôn ureueng kaya. Pakon ragu keu lôn, Pak Keuchik?" "Hai kon masalah ragu. Meunyoe kamoe nyang intat, kamoe bloe pesawat, kamoe bloe tiket pesawat." "Pak Keuchik, ci tanyong bak warga padub droe nyang tem nyang intat lôn keudeh. Tanggal sekian, bulan sekian, nikah sekaligus pesta. Padub droe tem, akan lôn tanggong tiket PP." Maksud jih PP Pemuda Pancasila, kon pulang pergi. Lôn tanggong dulu. Alhamdulillah. Meurumpok pesawat. Ka jeuet tanggal padub? Tanggal sekian, bulan sekian, tahun sekian. Ka beres. Beudôhlah ureueng gampông, Pak Keuchik dan tokoh serta warga, ubé tem nyang intat, beudôh nyang intat pintoe barô tigam nyoe. Trok keudeh Malaysia, lheueh nikah, lheueh pesta selesai. Beudôh ureueng gampông woe balek gampông, tinggailah pintoe barô bak rumoh dara barô. Peue nyang teujadi malam pertama? Neupreh lé ujeuen itu, ho, neupreh. Malam pertama, si istri melayani, si suami menikmati. Ketika mencapai puncak kenikmatan malam pertama, tiba-tiba linto dimo. Penjaga malam phon mo. Linto dimo, lheueh dilayani lé inong. Mencapai nikmat, pas mencapai nikmat, dimo. Wah, dimo. Teukeujot inong. Ci abang, kok mo? Peue salah lôn abang, pakon abang mo? Lôn ka lheueh berusaha melayani droeneuh, pakon mo abang? Hana idin, itamah lom. Ha, itamah lom. Ka eu lé abang, gop-gop tatanyong itamah gah lom geumo. Abang pakon mo, abang peue salah lôn, peue hana suci lé lôn nyang neurasa di droeneuh abang? Peue lôn hana keuhormatan lé abang, pakon abang mo? Itamah lom, ha, itamah lom. Akhé jih raya laju-laju imo geudeungoe lé mak tuan. Geubeudôh lé mak tuan, geutok-tok pintoe aneuk. Oh, lôn mamak. Mamak jak tok-tok kama lôn? Beudôh dara, beudôh. Ibeudôh lé dara, ibuka pintoe. Peue ma? Ci jaweueb, soe mo? Mak, abang geumo, mak. Lakoe kah mo? Nyoe, mak. Lôn ka lheueh berusaha lôn layani. Lôn berusaha untuk lôn peunikmat gobnyan, tiba-tiba geumo mak, lôn hana muphom mak, lôn hana muphom mak. Peue hana muphom, peue hana muphom? Berarti kah hana suci lé, ka teupeue? Lakoe kah malam nyoe malam pertama kecewa ngon kah. Kah hana lé kehormatan, ka teupeue? Kah ka peumalée mak. Tetangga nyang teupeue mandum lakoe kah dimo, lôn malée, ka teupeue? Pakon lakoe kah inoe? Ho mak, ho mak, bèk neugeut lôn mak, itamah mo lom. Hai. Beukateupeue lé kah. Yah kah malam phôn hana geumo. Apa codruk ni? Karena iseubut yah, meugeudeungoe lé yah. Geubeudôh teuh yah geucok di parang. Geuteubiet luwa. Hai, peurôh lôn, peurôh lôn, peurôh lôn. Yah, aneuk tanyoe ka geumo lakoe, malée tanyoe, yah. Aneuk tanyoe hana suci lé, ka geumo lakoe. Beutôi dara? Nyoe ayah, lakoe lôn dimo. Keunoe. Peue ayah? Keunoe. Peue, keunoe. Nyoe peue bak jaroe ayah? Parang ayah. Na kateupeue peue tujuan parang keupeuteubiet malam nyoe? Ayah leubeh tahu, lôn hana kuteupeue. Lôn keucewa ngon kah malam nyoe. Seukian thon lôn didik kah. Teunyata malam nyoe ka peukeucewa lôn, lakoe kah dimo, beurati kah hana lé keuhormatan. Beurati kah hana lé suci. Seulama nyoe ho kajak kah? Peue kapeubuet kah seulama nyoe? Pakon lakoe sampoe imo, gohlom peureunah lakoe malam phôn mo keucuali lakoe kah nyang spektakuler. Pakon lakoe kah imo, ci peugah, nyoe parang malam nyoe meunyoe teubukti kah hana suci lé, meunyoe teubukti kah hana keuhormatan, maka parang nyoe bak takue kah ipajoh pisah ulée ngon badan kah, kah maté bak jaroe yah. Maksud ayah peue? Kah maté bak jaroe yah ngon parang nyoe, na kateupeue? Ibeudôh tinong nyoe idong ikeu yah. Dia tegak berdiri. Ayah, ayah jak koh takue lôn, silahkan ayah meusaboh langkah han lôn plueng. Lôn han kubeuet ayah, silahkan ayah mainkan parang ateueh takue lôn. Lôn han lôn plueng ayah, tapi ingat ayah, ayah bèk tudoh lôn tak suci lé. Ayah bèk tudoh lôn hana lé keuhormatan. Ayah bèk tudoh lôn hana carông layani lakoe. Ayah bèk tudoh lôn wanita durhaka. Lôn hana rela, hana rela, hana rela ayah. Ilawan yah. Oh, meunan. Silahkan ayah koh takue lôn, lôn han lôn plueng. Pakon lakoe kah imo, hom ayah. Hana kuteupeue lôn. Tugas lôn melayani, tiba-tiba imo, hom ayah. Bagi cara ayah, ayah, tapreh iem ayah. Preh iem. Poh dua iem. Poh 12 malam mulai mo, poh 4 dipiôh. Nyang mo mata keumong beubruk, nyang preh ka deungon lom. Inong mak tuan, yah tuan, teuéh sampéng kama meunintèe, ibeudôh poh 4 meunintèe, ibuka pintoe, ikalon teuk lhèe droe ureueng peureuseh lagèe kong ié maté. Ipeugoe saboh-saboh. Dek, sayang, beudôh, kok éh luwa, untuk adik ikam jamoe, abang hana rela. Ipeugoe mak tuan, mama, beudôh, kok mama éh luwa si, tamong dalam, tamong lam dalam mama. Ipeugoe yah tuan, ayah, beudôh, kok éh mat parang. Ayah sampai lagèe éh mat parang. Ayah haji uma ya geunyoe. Pakon ayah mat parang? Geubeudôh keu yah, geucok di parang, geudiyong u muka. Hai, Kakak Im. Kakak Im. Ka ayah. Dari poh 12 kudeungoe kah mo sampai poh 4 sampai kupreh kèe-kèe deungoe. Ci peugah bak ayah pakon kamoe. Ci beujujur peugah bak ayah pakon kamoe malam phôn ngon aneuk lôn. Peue aneuk lôn hana suci lé, ya? Peue aneuk lôn hana keuhormatan, ya? Peue aneuk lôn hana carông layani kah, ya? Sehingga kah keucewa malam nyoe sehingga kamoe. Ci peugah bak ayah peue sabab kamoe. Meunyoe teubukti aneuk lôn inong kah uroe nyoe hana lé keuhormatan, hana lé keusucian, maka parang bak jaroe lôn, inong kah malam nyoe maté bak jaroe ayah. Lôn nyang koh takue inong kah. Iteuôt lé aneuk linto barô nyoe. Ayah, tenang. Kendalikan emosi ayah. Inong lôn memang beutôi aneuk droen, tapi ka meunikah ngon lôn, Keuseulamatan inong lôn tanggong jaweueb lôn ayah. Meunyoe beuhe ayah, bèk ngon ureueng inong. Meunyoe beuhe ngon lôn lawan. Mak, jak u dapu, cok parang lam udeb. Malam nyoe tamah abéh. Meunyoe saya, ka meunan, ka meunan, ka meunan. Ka meunan meutuju. Lôn kutanyong pakon kamoe, kon nyang mulia ngon kah. Ci kapeugah pakon kamoe, peue aneuk lôn lagèe ci deh, ci peugah pakon kamoe. Ileulah lé aneuk muda nyoe, "Ayah, nan teupeue pakon lôn mo? Lôn malam nyoe cukup bahagia, Ayah. Lôn malam nyoe cukup nikmat, Ayah, bersama aneuk ayah. Aneuk ayah very, very is the best. Pakon lôn mo, Ayah, nan teupeue, Ayah? Lôn membayangkan, Ayah. Pakiban kheueh lôn singoh malam pertama di kuburan, Ayah. Meunyoe malam pertama bersama inong lôn, lôn nikmat, lôn bahagia. Pakiban kheueh lôn singoh malam pertama di kuburan, Ayah. Nyoe nyang lôn mo, Ayah. Nyoe nyang lôn mo, Ayah." Oh, nyan kamoe. Oh. Meunyoe meunan nyan, ka ingkah bah kemoe nyoe. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sidroe pemuda ganteng, péng leupah le, mak inong cukup lagak, tapi yang diingat mati malam pertama bagaimana di kuburan. Nyoe, lôn tanyong bak droeneuh, Abu, droeneuh malam phon na neumö? Na neumö, Abu? Hana, nyoe wajah-wajah hana mo. Man droeneuh Teungku, sama keu hana mo cit Teungku. Hana mo cit. Maka hana teulat, hana teulat. Malam nyoe tawoe dakwah. Geulayani lé inong mencapai nikmat, mari sama-sama mo gitu. Semoga geutanyoe taingat mati. Nabi sudah meninggalkan kita, kita akan menyusul. Akankah mendapat syafaat Rasul? Wallahu a'lam. Maka ureueng-ureueng nyang peuudeb agama Allah, nyang peuudeb dakwah, nyang amalkan amal ibadah ilmu yang kita tahu, meurumpok singoh bak uroe kiamat dengan Rasulullah, meurumpok syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn kira nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.